uNkulunkulu semazulwini Jehova namandla Nkosi yamakhosi phinde futhi siyambika Nkosi yamakhosi emadodeni Sakho kuba Sakho mamakhe simcela kupheze simcela kukhanya Nkosi yamakhosi emagumbini nomhlaba makube kuhle la kuvaleke khona baba egameni lenkosi uNkulunkulu ke wathuma ongcwele futhi nasithi silandela egameni lenkosi yathi indlozi kumina ayikhona wena empeleni akukho lutho ozolunga kuwe empilweni yakho sizathu lemimoya yesikhabo mama sikhabo baba ayikahlangani point number 1 number 2 imali kuwe ngeke zihlale kuwe imali le ndlela wena oyihambako akusiyo sekwenda ngathi manje wena uphambanise indicathulo left umfake ka right right umbeka ka left lento oyiphethe akuyona eyakho wena kunesimo lefuna kwesisentshedwe sihlanganiswe nelikhaya lakini ukuze ube ngumuntu owazi nabe uthola umsebenzi ungapheli umsebenzi ulaste noma uganwa intombi nikwazi ukuphila isikhathi eside noma kuthiwa kuba nengxabano kube into ejayelekile nisothe niqhubeke nempilo kodwa manje yovele hlephike konke umuntu wesifazane imali yonke into yakho ayizokhanya kahle endlela efanele ethi indlozi kumina wena uflethelwe ngumkhulu ozala ubaba wakho akakhona ukuthi akwenzele isiko elifanele kuphi emadlotini asekhaya kubo babe yathi indlozi kumina kusuka kwaba nengxabano phakathi kwakho namama wakho asaphila baba wakho kodwa ngibona mina manje ke baba wakho lokuthwala kuphi enhloko ukujigela ngomthwalo wagcina manje akubanga lifa elimnyama egameni lenkosi kumanje nathi ngiyakhuleka mina egameni lenkosi uzawuhamba kunokuba ngumuntu oshintshako bese uyagula la kwemzimela kuthiwa ikhona lo muntu loyiwe lo muntu weqiselwe cha awukeqiselwa inhlabathi na elwako lapha kuwe kuthiwa ke mangifuna intambo ebhidani noma intambo ehlaza ngigqibisela kuphi ekhalo noma ke la engananga ngakho ngifuna ukusondeza nangu umkhulu lo hluphako egameni lenkosi angahluphi ukuthi uhlupha ngoba kwenze njani ufuna ukuthi akwamukele yena ngesimo sakhe sakamimoya ungene kuphi ekhaya ukwazi yonke into yenza umsebenzi awuthola ungapheli kalula egameni lenkosi ngoba manje wenza ukuthi ekhaya angithengwanga kwazi thini lokubangela ikhanda lento ilungise ngoba wena at the same time lamadlozi amabili lasekhaya umama lasekhaya kini uyawadinga omabili ungasayi into enziwa abazali bakho emuva ngeke zikusebenzele uyawushona senzela emuva njengenkukhu egameni lenkosi kungizwile kahle ngiyabuzwa number 2 mawuthi uyayibamba le mali kuwe ayihlali uyangizwa baba uphike nawe into ayisiyo baba uphike into ayishona bengasiyo ngiyezwa ayihlali vele kumanje mathi ngiyaphulekela ngidibana amaphupho akho mabi wena ulisunto wathi uyahema kahle hlawulele ebusuku uyakhohlwa mawuvuka uphuphene ebusuku ngiyakhohlwa vele manje ithi kimi ngilozi nangikhuleka njengamanje bekumele ube umuntu ohlaselwa ngabantu ugcina ukuba umuntu olimalayo nangabe uthiwa umuntu ocashiwe M17 kufanele kube umuntu wecala omiswako ngasonke isikhathi wena ulisinto wathi awuthandeki emsebenzini khuluma kahle ngiyezwa lapha vele la bengidokato wakho phakathi umstone bengisebenza nama 2 days ngeviki phinde ngifonelwe futhi kanti bengidriver kaSandral ngasebenza izinyanga zaba 3 kwaphela sengibuya sengichashwa lapha nakhona ngabona ukuthi hayi ma yini ngawuthola umsebenzi yaphela umsebenzi ngawuthola yaphela something wrong kunento ekhona kuwe ememile njengesipoko njengomuntu owashona eyiva lenkulumo wabema la kuwe emahlombe akho eyiva lenkulumo uyakuphamba uyahliphiza lo muntu uyakuphambanisela yonke into othi uyayenza eyiva lenkulumo wena usufana umuntu wathi ufuna ukugezwa ugezwe umuntu wathi wamema kuwe uyabona ukuthi umuntu wathi uwanikwa ibongobongo ezahlukahlukene empilweni yakho eyiva lenkulumo wathi wena wakabani kwagcina kwakhona nemuntu wrong owashona eyiva lenkulumo lo muntu wenza manje lo muntu soba ngumvuka la kuwe useyakuvula ngasonke isikhathi but lo muntu awukhonjwa ukuya kusisibongo sakho sakwampela leso ngiyasikhumbula bebangisola baza kwagcabana bomama ebaleni futhi lo baba wakamathenjwa unomntwana lapha ekhaya base kuyasola nangapha kumama wafika nangapha mina ngiyabebangisola ukuthi ngwakamathenjwa exactly baba kwaba ingcabano vele straight ngiyazi uNkulunkulu amakhosi ngiyakhuleka mdalezi zomhlaba ngikhulule sabeke egameni laJesu inkosi yamakhosi uNkulunkulu ophila mdalezi zomhlaba neza amandla Nkosi yami Nkosi umkhanyisele